Jones. Fe allai Cymru gael ei holl ynni o ffynonellau adnewyddadwy o fewn rhyw 15 mlynedd, a hynny yn creu dros 200,000 o swyddi. Dyna obaith y sefydliad materion Cymreig wrth iddyn nhw annog Llywodraeth Cymru i wario mwy ar ynni gwyrdd. Y gobaith ydy cael mwy o gynlluniau fel yr un yma yn Ysgol Y Bedol yn Nyffryn Aman, lle mae paneli solar wedi cael ei gosod ar dôr adeilad. Fi'n cofio blynedd yn ôl bobl yn dweud paneli solar i gostus, ond nawr mae'n gallu gwneud trydan heb subsidi. Maen nhw'n chepach, llawer mwy chepach na fossil fuels. So pethau wedi newid. Mae lot mwy o gwaith sy'n angen wneud i perswadio bobl, cymunedau, busnesau ac cyfryngau fod mae angen wneud lot mwy, ac beth mae Sefydliad Materion Cymreig wedi wneud i rhywbeth bwysig gan y tasdoliaeth i dweud, wel, dyma awgrymiadau polisi am wneud bethau well yn Gymru ac cael lot mwy o effaith ac yn symud yn gyflymach, achos dyma beth sy'n angen. Chwaraeon a chyn y gêm bwysig